cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu hk'aˆ teˇ hpaˍ, yehˬ maˇ daꞈ, taˆ yehˬ maˇ cawˬ, hk'oˆ hk'oˆ tuˬ tuˬ chehˇ maˇ sha htawˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi chehˇ pyawˬ meuˬ jaˇ laˬ ve hk'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ peuˬ caˇ chehˇ ve, liꞈ maˇ shiˍ htawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ piˇ ve bon shehˍ hpaˇ. Laˇ hu yaˇ, Laˇ hu awˬ moˍ chaw ceuˬ yuˬ htawˇ, shu hk'e le cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve teˇ hk'awꞈ le le, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ Christmas liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve htaꞈ te taˍ ve lehˬ, oˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, ponˬ taˍ ve 2020 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Covid hpehꞈ aˉ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ te k'ai maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ jehˇ le. Teˇ hk'awꞈ le le awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ puiˉ kaꞈ ha lehˬ a k'a liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tanˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ maˇ tanˬ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui awˬ pon hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ tehꞈ shawˍ leh, Christmas pawehˇ htaꞈ pyawˬ leh, hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'e, chi hk'awꞈ htawˇ Christmas ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ, December 25 nyi Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ maˇ gaˬ sheˍ ve yaꞈ nyi 24 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ha lehˬ a k'a shawˉ pawˍ awˬ pon gu ve hk'a shuˍ, k'a muiˬ hkawˇ k'a tuˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ pa daꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ g'a te k'ai tuˬ ve a suhˍ suhˍ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ k'aw jehˬ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 11 leh 14 awˬ hk'aw lo, Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˇ sheˍ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Christmas liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ carol k'oˆ ve le. Carol singing tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve, ha lehˬ ha ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ leh pawehˇ te leh k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ k'a taˉ leh, awˬ yanˇ 1200 hk'awꞈ hk'e liꞈ hkawˇ k'a ve k'oˆ chi maˇ cawˬ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, AD 1200 hk'awꞈ htaˇ, caˬ buˇ lonˉ le Saint Francis, yawˇ leh yawˇ geh liꞈ henˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ Christmas liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo k'a toˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˉ ve htaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Christmas liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui Christmas liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Laꞈ naw teˇ hkeh htu-ehˍ ceh peu daꞈ-e ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ shaˍ tiꞈ taˍ leh, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo pyawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui na g'a tuˬ ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o le, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi awˬ, Messiah k'oˆ ve chi awˬ le, naˍ manˇ pfuhˍ taˍ ve, leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ taˍ ve k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve Heˍlaˍsaˆ k'o Hkriꞈ le, Christos le, Hkriꞈ. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve leh Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ htaꞈ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ laˇ k'o, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ chi a yeˉ k'awꞈ uiˍ la le k'o, ngaˬ hui chi awˬ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ December hk'aw te ve, December chi awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ te ve teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ, mvuhˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ciˬ g'uiˬ g'aꞈ yaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, kaˆ kuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw oˇ hk'e maˇ k'oˆ taˍ le. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ heh hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hui ve yawˬ moˍ htaꞈ shaw chehˇ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ a ve le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ ba piˇ a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi chaw yaˇ ca nyi a k'o, anˇ jaˇ leh ka keh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ taˉ le k'o, nyiˇ maˬ cawˬ taˉ ve le. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ tan laˬ ve pa taw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve meuꞈ keu shiˍ yoˬ le. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ hpe lo mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ chi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo tawˆ la htaˇ, taˇ vaˇ k'o moˍ diˍ te leh sheh k'ai ve, taˇ hkuiˇ k'o moˍ diˍ oˇ ve chi aˬ miˍ bawˇ hpehꞈ ve, aˬ miˍ awˬ ha hpehꞈ ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ maˬ chi awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ te oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, Yeˍsuˆ paw kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ ma lo ehˉ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Christmas ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ chi yanˍ g'uˬ lo chehˇ k'o, yaˇ chaw teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve teˇ hpaˍ te ve, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tzuhˬ ca dawˬ ve, tzuhˬ ca dawˬ leh, liꞈ hkawˇ k'a toˇ aˉ ve chi pa bvuhˆ jaˇ pa taw k'ai maˇ gaˬ leh yaꞈ k'aw k'aˉ lo zuhꞈ aˉ k'o shu mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tcuh hk'aw k'ai le htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ ve a nyi leh hoꞈ maˬ ခရစ်တော် အိပ်နေတယ် k'oˆ ve, hoˉ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ chi awˬ shu venˇbaˆ taˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ geh cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ geh gaˬ la laˇ k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ htaꞈ ma le k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi awˬ a shu le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la ve. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve, aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ te teˇ kaꞈ te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ k'o, chi ve lehˬ Christmas te chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ lehˬ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Christmas liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ peuˬ ve k'o chaw mawˇ te teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. Ngaˬ hui saˍ kehˍ ciˉ laˬ ve teˇ hpaˍ, oˇ awˬ paˆ taˇ teh ve le chi bon yehˬ awˬ paˆ awˬ paˆ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ paˆ teh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'awꞈ nawˇ ve yehˬ miˉ lonˉ kaꞈ ca caꞈ hoˆ laˇ sheˍ. Oˇ bon yehˬ vuiˇ suhˍ ve yehˬ miˉ kaꞈ caꞈ hoˆ-a loˍ le, a shu loꞈ la k'o chi ve hpaw piˇ le. Yawˇ pfuhˍ cawˇ-oˬ, bon yehˬ ve yehˬ miˉ nyi maˬ nyi maˬ hoˆ-a loꞈ la gaˇ ve cawˬ k'o, a shu hk'aw hpaw loꞈ la piˇ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ Awˬ leh meuˇ teˇ pfuhꞈ ngaˬ hui mvuhˇ neˇ ကောင်းကြီး k'oˆ ve chaw kaˬ lo gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ leh laꞈ k'awꞈ caˇ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh ve lehˬ, chi ma tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Maˇ peuˬ sheˍ le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkawehˇ k'a ve kaꞈ nyiˇ pawˆ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ yoˬ le, teˇ pawˆ ceh te. Chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ mui a leh k'awꞈ caˉ leh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai sheˍ. Chi hk'e k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, ma ve liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh chehˇ kuiˬ k'awꞈ yuˬ laˇ sheˍ. 50 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ leh taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ha leh a k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le ha leh a k'a teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. sheˍ ve, nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ. Oˇ hawˉ hk'aw kaꞈ nehˬ piˇ-a. Ji sheˍ, awˬ paˇ ji sheˍ, awˬ paˇ ji sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ hk'aw gaˇ na peuˬ leh, oˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. A leh dawˇ sha ve bon piˇ laˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ hk'aw gaˇ na peuˬ leh, oˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. A leh dawˇ sha ve bon piˇ laˇ peuˬ leh, oˇ Haˍleˍluˍyaˍ, oˇ Haˍleˍluˍyaˍ, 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 Hello. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw peuˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ dawˇ sha piˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ piˇ dawˇ sha piˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ တောင်းဆို ပြောဆို မဟုတ်တဲ့လူသား ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'awꞈ lawˇ kuiˇ baˆ teˇ hpaˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Merry Christmas, brother. Merry Christmas. ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင် ဟစ်ကြွေးလိုက်စမ်းပါ။ စိတ်ညစ်စရာတွေ စိတ်ပျက်စရာတွေ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ်မွေးဖွားကြလား။ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ်နေစရာလွှတ်ပေးပါ။ ကယ်တင်ရှင် ဆင်းကြွခဲ့ပြီ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ pa le, ngaˬ hui awˬ pon paw la taˇ peuˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. မင်းဆက်ကလေးတွေလည်း ပြည့်စုံလာပါလို့ပါတယ်။ စောင့်သမျှမှာ လွင့်ပြန်လာတဲ့ လေပြေကလေးများ ကြည်နူးစရာ ကြယ်တွေမိုးတိမ်ထက်မှာ လင်းလက်နေ Christmas ညကို ခရီးဦးကြိုပြုကာ မြင်နေရပြီ။ ယောသပ်နဲ့မာရိ နေစရာခန်းများ လိုက်ရှာကြည့်။ ထူးခြားတဲ့ ဇနီးမောင်နှံနှစ်ဦး နေစရာခန်းများ ရှာမတွေ့ပါ။ ထိုစဉ် သင်္ဂုတ်ကလေးကို ရခဲ့တယ်။ ရှင်သန်ပတ်လည် နွားစားခွက်ငယ်ထဲမှာ ဒီချိန်မှာ တိတ်ဆိတ်ည ရွှေမြို့လေး သန့်ရှင်းည ထိုပြည်မှာ အလွန်ထူးလှ မာရိဖွားမြင်ပြီ။ ပျော်ရွှင်ဖွယ် Christmas ည သာယာဖွယ် သန့်ရှင်းည ကြည်လင်တဲ့ သန်းခေါင်ညမှာ အမြင့်ဆုံးသခင်သည် ဆင်းကြွလာပြီပဲ။ ဒီချိန်မှာ တိတ်ဆိတ်ည ရွှေမြို့လေး သန့်ရှင်းည ထိုပြည်မှာ အလွန်ထူးလှ မာရိဖွားမြင်ပြီ။ ပျော်ရွှင်ဖွယ် Christmas ည သာယာဖွယ် သန့်ရှင်းည ကြည်လင်တဲ့ သန်းခေါင်ညမှာ အမြင့်ဆုံးရှင်သည် ဆင်းကြွလာပြီပဲ။ Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh မထူးဆန်းတဲ့ည k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. အေးချမ်းတဲ့ ဒီဇင်ဘာညလေးည တိတ်ဆိတ်က ကျေးဇူးညွှန်ပြခဲ့ လောကရှင်သခင်ရှိရစေ။ ခန္ဓာထဲ အဆောင်ယောင်တွေမရှိဘဲ ဆင်းရဲစွာပင်မွေးလာခဲ့။ လောကရှင်တကယ်မွေးဖွားပြီ။ အထူးဆန်းတဲ့ညလေး ထူးဆန်းစွာလူတိုင်းသိပြီ။ ကမ္ဘာကြီးလေးရဲ့ Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ကြည်နူးနှစ်သိမ့်စွာ k'oˆ ve teˇ pawˆ htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Hello, hello, testing, one, two. Hello. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ k'a chiˇ mvuh ve lehˬ, chi ma ceh tiˉ yoˬ. Hello, one, two. Hello, hello, hello. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a teˇ geh k'awꞈ k'aꞈ caˇ leh, hkawˇ yehˬ geh teˇ geh k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hello. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw mawˇ moˍ htawˇ kaꞈ hkawˇ yehˬ ngaˇ poꞈ cawˆ cawˆ k'a k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu k'a tuˬ ve teˇ poꞈ lehˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a gaˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ha lehˬ ve chi pa taw leh, Kaˇlaˇ hpu kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Merry Christmas and Happy New Year. Ha lehˬ ve Christmas leh ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ, Christmas leh hk'awꞈ suhˉ chaw teˇ geh loꞈ e a ve pa taw, ha lehˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ g'aꞈ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ a kaꞈ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhꞈ teꞈ caˇ ve, hkawꞈ ehˉ teꞈ caˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ k'oˆ ve, hkawˇ yehˬ teˇ poꞈ htaꞈ k'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Jawˇmawˇ paw la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ hk'aˇ le ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha pehˬ laˇ ve awˬ pon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ taˇ jaw k'ai loˬ. Nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ kaˇ le, ha lehˬ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ taˇ jaw k'ai loˬ. Nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ taˍ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma suhˍ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ taˇ jaw k'ai loˬ. Nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Awˬ caˇ leh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyiˇ pun teˇ pun k'awꞈ k'aˇ chiˇ mvuh gaˇ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ hk'aw lo paw la taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Miˉhkaˍ yawˇ k'oˆ taˍ ve le, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, Behˍlehˍhehnˍ-oˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ i jaˇ ve venˇ hpehꞈ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ hkui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˉ ve awˬ lawn hkawˇ yehˬ teˇ maˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do, ni, do, so, mi, do, mi, fa, so, mi, do. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, cawˬ yaˇ hk'aw leh zuhꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, G'uiˬsha hk'a jaˇ ve, hk'a maˇ g'uiˬ ve le, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ, yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ piˇ leh, laˇ kaꞈ hawˉ hkanˇ ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Yawˇ pa hui htawˇ la leh, oˇ kaˬ lo caˇ nyi la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a jaˇ ve, hk'a maˇ g'uiˬ ve le, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ, yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ piˇ leh, laˇ kaꞈ hawˉ hkanˇ ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui laˬ ve, meuˇ kuiˬ hk'a suh g'a laˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'a ve taˇ tuˬ htaˇ, yuˬ laˬ leh yawˇ htaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha hk'a jaˇ ve, hk'a maˇ g'uiˬ ve le, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ, yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ piˇ leh, laˇ kaꞈ hawˉ hkanˇ ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ mvuh jaˇ ve kaꞈ k'a g'a ve law le. Ngehˇ cehˇ te leh teˇ g'aˇ le na sha chehˇ laˇ. Awˬ caˉ leh na sha k'o laꞈ sheh htaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ a ceˇ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh naˆ hoꞈ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ, yawˇ paˍ teˇ hpaˍ ti mi hk'aw yawˬ hawˉ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ ve oˇ ve awˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Do, ni, do, so, mi, do, so, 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 k'a. Naˆ hoꞈ jaˇ ve teˇ haˉ yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ ti mi hk'aw yawˇ ehˉ htaˇ shawˉ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh laˬ leh, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hto piˇ laˇ ve, gawˬ daꞈ ve teˇ haˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ paw la ve, nawˬ bon ngaˬ bon yoˬ. Yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ laˬ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo caˇ nyi ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ leh, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. kehˬ ve G'uiˬsha lehˬ, yaˇ ehˉ hk'e paw la ve, nawˬ po ngaˬ po yoˬ. Na sha ve k'a muiˬ hkawˇ yawˇ hui g'a kaˇ ve, mvuhˇ naw yaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh dawˇ sha tuˬ chaw piˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ k'awꞈ cawˬ daꞈ piˇ-oˬ. Gawˬ daꞈ ve teˇ haˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ shehˍ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ paw la ve, nawˬ po ngaˬ po yoˬ. Chaw mawˇ leh, shaˉ hkawˇ maˇ haw lawˬ le, hkiˇ maˇ loꞈ ve hpehꞈ law. Teˇ chiˉ maˇ heˆ, awˬ na sha chehˇ a laˇ. K'awꞈ caˉ leh, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ ce. Ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve hkawˇ yehˬ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yaꞈ la ve, yawˇ ve k'aw jawˇ htaꞈ nawˬ kaꞈ tehꞈ taˍ leh, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ paw la ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn k'a chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ po ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ kaˇ le ca hto piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon pa tawˇ chi beuꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Venˇbaˆ naˆ hoꞈ ve hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ. Chi beuꞈ awˬ g'euˆ hk'aw ngaˬ g'a te chehˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ. A lo, hui a mehˍ na sha laˇ. Chaw mawˇ hk'a leh teˇ puꞈ maˇ heˆ le, teˇ puꞈ ve a shehˆ pawˆ k'a leh, g'uiˬ tuˉ huiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ha k'a teˇ maˬ k'awꞈ k'a shaˍ. Oˇ ve lehˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a tuˬ awˬ pon gu heh taˍ laˇ sheˍ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˇ lo, maˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˍ leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a hteˇ chi mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Oˇ hk'aˇ maˇ na sha jaˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a hteˇ chi mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ shu htaꞈ hto hto piˇ loˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn yaꞈ nyi hto piˇ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a hteˇ chi mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Ha lehˬ k'oˆ laˇ shehˍ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui k'awꞈ jehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ, bon ve teˇ hpaˍ, g'aˇ nehˆ te ve cawˬ, g'aˇ nehˆ te ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shaˍ ma naw dawˇ liꞈ taˇ k'o awˬ moˍ yaˇ teˇ g'uiˬ taˇ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ nehˆ ca leh sheˍ tehꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le awˬ nehˆ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ nehˆ ca leh sheˍ. Awˬ nehˆ g'aˇ nehˆ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui ha lehˬ k'a liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui peuˬ taˍ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ g'aˇ nehˆ gu taˍ ve yoˬ. G'a yuˬ g'a caˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ caˍ laˇ ve keu caˍ laˇ chehˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ le k'oˆ kaꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'aˇ nehˆ lehˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ ca leh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Hello. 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 Testing, one, two. Hello. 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 Testing, one, two. Hello. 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 Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. chi hk'awꞈ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ yaˇ laˇ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ ehˉ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ zuhꞈ mehˍ jaˇ teˇ yanˇ, yaꞈ pa ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ ve, ngaˬ hui pon yawˇ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve shiˍ yaˇ yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve shiˍ yaˇ yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, Jiˬ g'uiˬ gawˬ daꞈ leh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jiˬ g'uiˬ gawˬ daꞈ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve yoˬ. Christmas yuˬ luˬ hkawˇ, a ve hkawˇ g'a kaꞈ te yaˇ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a. Mvuhˇ nyi ve hpu daꞈ ve, jiˬ g'uiˬ gawˬ daꞈ teˇ haˉ, ha lehˬ pyawˬ sha ve caꞈ k'oˆ maˇ peuˬ. Awˬ cawˬ awˬ paˍ hui geh, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh, Christmas awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ. Mvuhˇ kaˆ suh ve ehˉ bvuhˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha jaˇ te yoˬ. Awˬ cawˬ awˬ paˍ geh laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ paˍ daꞈ leh, Christmas liꞈ hkawˇ k'aˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ. Mvuhˇ nyi ve hpu daꞈ leh, jiˬ g'uiˬ gawˬ daꞈ teˇ haˉ, ha lehˬ pyawˬ sha ve caꞈ k'oˆ maˇ peuˬ. Awˬ cawˬ awˬ paˍ hui geh, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh, Christmas awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ. Mvuhˇ nyi ve hpu daꞈ leh, jiˬ g'uiˬ gawˬ daꞈ teˇ haˉ, ha lehˬ pyawˬ sha ve caꞈ k'oˆ maˇ peuˬ. Awˬ cawˬ awˬ paˍ hui geh, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh, Christmas awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ. Christmas awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ. K'awꞈ caˉ leh, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ngaˬ teˇ hpaˍ g'a hk'aˆ g'a liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hto toˇ ve le, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Christmas liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ cawˬ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn nawˬ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ. Co ha suhˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, luˬ hkawˇ ehˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laˬ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ, awˬ pon Hkriꞈ k'awꞈ peuˬ ha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ k'aw yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ, awˬ pon Hkriꞈ k'awꞈ peuˬ ha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh Christmas awˬ chaw ehˉ k'oˆ ve Laˇ huˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ kuiˬ shaw lawˬ e baˬ leh nyi sha jaˇ, mvuhˇ kaꞈ mvuhˇ haꞈ-oˬ, g'awˬ taˍ jaˇ ve htawˇ ngaˬ zuhꞈ meuˇ k'a maˇ g'a. Oˇ htaˇ ve awˬ chawˇ ehˉ teˇ hpaˍ hui geh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, teˇ hteˇ liˇ hkawˇ k'a aˬ miˍ tuˬ chehˇ leh pyawˬ ve, dawˇ nawˇ jaˇ haꞈ ve awˬ chawˇ ehˉ hui-oˬ, beuꞈ jaˇ ve chehˇ kawꞈ gaˬ ve htawˇ, oˇ htaˇ ve Christmas awˬ yanˇ taˍ lo ve, oˇ htaˇ hk'e nyi ma shiˍ ehˉ dawˇ sha piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ha lehˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ shu htaꞈ awˬ g'euˆ hk'e baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon shaˍ tiꞈ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Nawˬ nawˬ jaˇ haꞈ ve awˬ chawˇ ehˉ hui-oˬ, beuꞈ jaˇ ve chehˇ kawꞈ gaˬ ve htawˇ, oˇ htaˇ ve Christmas awˬ yanˇ taˍ lo ve, oˇ htaˇ hk'e nyi ma shiˍ ehˉ dawˇ sha piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ha lehˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ shu htaꞈ awˬ g'euˆ hk'e baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon shaˍ tiꞈ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui December k'oˆ ve maˍ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. အုပ်စိုးနေ December စာ ကြုံလာပြန်ပြီ ကယ်တင်ရှင် ဖွားမြင်ချိန်ခါ နေသက်ခြင်းပေးလူကို ကယ်တင်ရအောင် အေးချမ်းလှတဲ့ ဆောင်းရာသီ ရင်ဆိုင်ရလဲ ကမ္ဘာမြေပြင်ကို ကြင်နာတွေ စီးဝင်နေပြီ ရင်ထဲနွေးထွေး ထွက်ပြေး ကြင်နာတွေ ပေးခဲ့ပြီ ဂုဏ်တော်သင်းတွေ သီဆိုကြမယ် သံပြိုင်သီဆိုကာ Christmas ပျော်မယ် ခြုံလေးမျက်နှာ အခြုံလေးဆုံးဟေ့ အားလုံးအတွက် Christmas December ဆောင်းမင်းနာ ဂုဏ်တော်သင်းတွေ သီဆိုကြမယ် သံပြိုင်သီဆိုကာ Christmas ပျော်မယ် ခြုံလေးမျက်နှာ အခြုံလေးဆုံးဟေ့ အားလုံးအတွက် Christmas December ဆောင်းမင်းနာ K'awꞈ caˉ leh သတိရလိုက်ပါ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ teˇ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui ve baˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ paw la taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. အမှတ်ပြုတတ်တဲ့ လောကီမြေမှာ ဒုစရိုက်ပြစ်တို့ ဖုံးလွှမ်းလို့သာ ပြစ်ဒဏ်များလည်း ကြီးစိုးလို့လာပြီ။ ရန်လိုကုန်ခံခြင်း ရှင်သန်နေအတားတွေ အပြစ်တို့ထဲမှာ ရှုံးထွက်ဖို့ခက်ပြီ။ ဆုံးဖြတ်ချက်လေး ရောက်လာချိန်မှာ လောကသား ရွေးနှုတ်ဖို့ရန် သေချာလို့တဲ့ နော်စပယ်ရဲ့ လယ်မှာ ချစ်လာ tuˬ yehˬ bon a gaˇ miˬ mehˍ lo daꞈ, a ciˉ teˇ pawˆ lo lo, tiꞈ lo daꞈ teˇ myaˇ tuˬ seˍ cawˬ kehˬ baˬ ve, tiꞈ lo saˍ laꞈ chehˇ chehˇ ve maˇ tuˬ meuˇ hpaˇ laˇ kehˬ jaˇ, yehˬ hk'aˇ suh maˇ laˇ ve nawˬ kaꞈ taˇ htehꞈ, teˇ maˇ tuˬ yehˬ bon chehˇ ve teˇ laˇ yehˬ ve maˇ, suhˍ mehˍ yaˇ nyi leh maˇ hpaˇ, Yeˍsuˆ tuˬ yehˬ bon a gaˇ miˬ mehˍ lo daꞈ, a ciˉ teˇ pawˆ lo lo, tiꞈ lo daꞈ teˇ myaˇ tuˬ seˍ cawˬ kehˬ baˬ ve, tiꞈ lo daꞈ teˇ myaˇ tuˬ seˍ cawˬ kehˬ baˬ ve. ပျော်ပါစေ Christmas maˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ, ha lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ. Christmas maˇ ပျော်ပါစေ စိတ်ချမ်းမြေ့ကြပါစေ အေးချမ်းလွန်းတဲ့ ဆောင်းရာသီ သခင်မွေးနေ့ ရောက်ခဲ့ပြီ လထဲမှာ ချိုမိတ်တဲ့ Christmas ချစ်သံလေး ကြားမိသူတိုင်း ရှုပ်ထွေးစိတ်တွေ ပြေပျောက်သွားစေမယ် ပျော်ပါစေ ဒီ Christmas မှာ အားလုံးပျော်ပါစေ ပျော်ပါစေ ဒီဆောင်းရာသီမှာ ငြိမ်းချမ်းနိုင်ပါစေ သမိုင်းမှာ ကမ္ဘာကြီးထဲ မေတ္တာရဲ့ အလင်းနဲ့ သခင်ရဲ့ ချစ်နဲ့ လူတိုင်း ပျော်ပါစေ သောကပူပင်စရာတွေ ဒီချိန် ကင်းဝေးကြပါစေ သခင်ရဲ့ ရင်ထဲ နောက်ကိုက လင်းထိန်ဆောင်ကြလေ ချစ်လက်ဆောင် သူပိုင်ပေး လောကသားတွေအတွက် အပြစ်တွေထဲ ကယ်နှုတ်ဖို့အတွက် သခင်မွေးဖွားပြီလေ ပျော်ပါစေ ဒီ Christmas မှာ အားလုံးပျော်ပါစေ ပျော်ပါစေ ဒီဆောင်းရာသီမှာ ငြိမ်းချမ်းနိုင်ပါစေ သမိုင်းမှာ ကမ္ဘာကြီးထဲ မေတ္တာရဲ့ အလင်းနဲ့ သခင်ရဲ့ ချစ်နဲ့ လူတိုင်း ပျော်ပါစေ ပျော်ပါစေ ဒီ Christmas မှာ အားလုံးပျော်ပါစေ ပျော်ပါစေ ဒီဆောင်းရာသီမှာ ငြိမ်းချမ်းနိုင်ပါစေ သမိုင်းမှာ ကမ္ဘာကြီးထဲ မေတ္တာရဲ့ အလင်းနဲ့ သခင်ရဲ့ ချစ်နဲ့ လူတိုင်း ပျော်ပါစေ သခင်ရဲ့ ချစ်နဲ့ လူတိုင်း ပျော်ပါစေ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui goodbye le. Awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ teˇ geh k'a taˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh ve ngaˬ hui jehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˍ hpaw kuiˬ awˬ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ. Choˬ kaꞈ ceh g'a hpaˇ daꞈ-e yoˬ. Nehˬ hk'awꞈ chi hk'e htaˇ mawˬ daꞈ-a. Mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ hk'aw kuiˬ awˬ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ. Choˬ kaꞈ ceh g'a hpaˇ daꞈ-e yoˬ. Nehˬ hk'awꞈ chi hk'e htaˇ mawˬ daꞈ-a. Maˇ hpaˆ gaˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Dawˇ nawˇ jaˇ kaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh k'ai shaˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le goodbye. Merry Christmas to you. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ Hkawˇ yehˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, chehˇ kuiˬ k'awꞈ yuˬ la sheˍ le. Shaˉ hk'a leh g'awˬ a leh, iˉ kaˆ hk'a leh dawˬ a leh, maˇ jehˇ jehˇ ngaˇ poꞈ va la tiˉ k'o, hki maˇ loꞈ g'a law le hk'e kaꞈ, ha lehˬ k'a chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ pa ve, k'o teˇ yuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hello, hello. Hello. Hello, one, two. Awˬ caˇ leh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw ve awˬ nyi k'oˆ ve hkawˇ yehˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ yaˇ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw ve awˬ nyi yoˬ. Na sha ve k'a meuˇ hkawꞈ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ k'a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a meuˇ hkawˇ k'a leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ gu taˍ loˬ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ meuꞈ k'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ htaˇ, ha lehˬ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ awˬ nyi yoˬ. K'a meuˇ hkawˇ k'a leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ gu taˍ loˬ. Mvuhˇ nyi Liꞈ tawˇ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui, meuˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ leh Hkriꞈ geh g'a laˇ ve, yawˇ hui yuˬ veu laˇ ve mawˇ htaˇ hpeuꞈ tawˆ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ taˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ha leh awˬ nyi yoˬ. K'aoˍ meuˇ hkawˇ k'aˉ leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ gu taˍ loˬ. K'awꞈ caˇ leh, Christmas htaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ leh le. Shawˉ pawehˇ mvuhˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve Christmas ကို ကြောက်တယ် k'oˆ ve, Christmas awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ pa awˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve tiˉ te leh aˉ hk'awꞈ yaꞈ ve tiˉ te laˇ pa taw Christmas kawˆ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ taˉ jaw ve yoˬ le. Chi pa taw Christmas htaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ yuˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ paw ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ hpehꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ k'oˍ daꞈ caˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Leh leh daꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve Jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ luˬ k'ai tuˬ htaꞈ dawˇ leh, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ ha leh maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ k'oˍ daꞈ caˇ laˇ. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Leh leh daꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ Maˍriˆ g'a shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ veuꞈ tuˬ jeˬ maˇ cawˬ leh, nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Awˬ hui kaꞈ, leh leh puiˉ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve nyi ma tehꞈ k'oˆ ve law le. Nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Naˍ baꞈ hkawꞈ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ paw peuˬ. Oˇ yehˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a taˇ tuˬ yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ paw peuˬ, meuˇ g'uiˬ lo awˬ g'euˆ baˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'aꞈ meuˇ hkawꞈ bvuhˇ tawˆ la, Yeˍsuˆ nawˬ lawˬ k'o hk'aw zuhˆ chehˇ. Mvuhˇ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaꞈ dawˇ daꞈ teˇ haˉ, kehˬ daꞈ teˇ haˉ, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ gawˇ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ponˬ tuˬ yawˇ paw la ve, mvuhˇ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaꞈ na sha ve k'a muiˬ hkawˇ g'a hkanˍ, k'a muiˬ hkawˇ chi hk'e bvuhˇ la ve, chaw yaˇ chaw daꞈ hawˉ daꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hui jaˇ-oˬ leh le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh laꞈ shawnˍ piˇ ve paˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'awꞈ le le k'o, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve htaꞈ nyi ma haˍ jaˇ ve yoˬ. Koˍ viˉ aꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve htaꞈ te maˇ g'a sheˍ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shoˍ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ yaꞈ puiˉ choˬ kaˬ lo ceh jehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo nyi leh henˇ chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw laꞈ shawnˍ piˇ ve pa ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Hpawˇ a sheˍ ve, hpawˇ a sheˍ ve, chaw htawꞈ k'oˆ ve ma maˇ heˆ k'o htawꞈ chehˇ mawˬ leh yawˇ awˬ leh meuˇ bon lawˬ a te leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ le. Teˇ moˍ awˬ hk'a leh, teˇ g'aˇ maˇ heˆ mehˍ le, teˇ moˍ awˬ hk'a leh shi yuˬ laˬ ve. Shi k'oˆ ve chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve taˇ tuˆ, miˬguiˬ hk'aw tawˆ ve taˇ tuˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ jawˇmawˇ yoˬ le. Metal tehꞈ k'oˆ ve taˇ tuˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ jawˇmawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ baˬ teˇ moˍ awˬ hk'a leh lawˇ baˬ yuˬ laˬ ve, chi ve awˬ hk'a leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve le sha hawˉ tuˉ tanˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sha hawˉ tuˉ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo te laˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ moˍ shehˆ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'a leh muˇ raˬ yuˬ laˬ ve yoˬ le. Muˇ raˬ k'oˆ ve chi awˬ chaw htaꞈ shehˍ tuˬ ve, oˇ ve shehˍ k'o chaw chi haˆ haˆ maˇ kuiˇ puiˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'a leh formalin k'oˆ ve teˇ ceuˬ oˇ peˬ hk'aw juˆ keu a k'o haˆ haˆ maˇ kuiˇ naˉ chaw suh laˇ k'o le. K'o ngaˬ hui caˇ chehˇ ve saiˍ kawꞈ hk'e teˇ g'uiˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve juˆ keu a pa taw haˆ maˇ kuiˇ ve naˉ, oˇ maˇ kuiˇ tuˬ. Chi pa taw leh a, teˇ g'aˇ yuˬ laˬ ve chi a, muˇ raˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ shehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw suh htaꞈ shehˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to maˇ luˬ maˇ kuiˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o laꞈ shawˍ yuˬ laˬ ve, yawˬ ehˉ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'o yawˇ daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ yuˬ laˬ leh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui g'aꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve pa daꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le te chehˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ mehˇ hkaˆ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ mehˇ hkaˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ. Te leh peuˬ a laˇ k'o ngaˬ hui maˇ awˬ ve a, teˇ pawˆ tiˉ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ca cawˬ la ve pa taw le. Awˬ leh meuˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ taˍ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ k'a k'a mui hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, yeˇ hkui k'awꞈ caˉ leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve laꞈ shawˍ mehˇ hkaˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ leh, shawˉ pawˍ Christmas awˬ nyi teˇ geh ha lehˬ ha k'a bon lawˬ leh, teˇ caˇ teˇ dawˬ ve g'a te tuˬ ve leh shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha te ve hk'a gaˬ g'a te tuˬ cawˬ ve, cawˬ taˍ sheˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le teˇ maˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ la tuˬ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a te tuˬ cawˬ taˍ sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui mehˇ hkaˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ loˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui jehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hello.